Dir kënnt se schonn mol eng Kéier applaudéieren. Haut sinn et de Jean Klomp an de Christian Schimberg. Schéin, dass der derbei sidd, zesumme mat der Hotelsschoul an der Willy Pütz Kacharena. Christian, bëssen opgereegt? Oh, eng gewëssen Opreegung ass do, mee awer dat hält sech alles a Grenzen. Haut, dat gëtt en Gudden a faire Match gëtt dat do. Si ware schonn erléist, datt se keng Tocken hu missen opsetzen, well de Christian war nach extra fir iech alleguer doheem bei der Tëlee an och hei bei de Coiffer. Dat arrangéiert dech, he? Ah, dat ass herrlech, da kann een och emol eng Kéier déi schéin Hoer weisen. Wéi bass de zum Kache komm? Oh, dat huet, mengen ech, e bëssi schonn an der Studentenzäit ugefaangen, wou een einfach huet misse kreativ mat deene Saachen ëmgoen, wou een am Frigo hat. An dat eent huet op dat anert opgebaut an, jo, wann ee schonn alleng doheem kacht heiansdo, dann ass et och gutt, wann een eppes Guddes doheem z'iesse huet. Wat méchs de soss am Liewen? Ech sinn Educateur, ech engagéiere mech e bëssi am Duerf zu Beefort an, jo, ech sinn och nach am Äishockey, wou ech do am Comité sinn. An si Leit fir dech z'ënnerstëtzen matkomm Déi haut? sinn um Wee fir heihinner, déi kommen nach heihinner. Ok. Maach eis e bëssen Appetit, wat hues de wëlles ze kachen? Ech maachen als Entrée maan ech e klenge Steak Tartare an als Haaptplat maan ech eng Int. Wéi déi herno presentéiert gëtt, loosst iech do wann ech géif iwwerraschen. Dat ass d'grousst Geheimnis. Natierlech gëss de ënnerstëtzt hei vun der Hotelsschoul, well d'Diane Steichen an d'Jennifer Selbrecht, si si matkomm fir iech ze coachen. Gudde Moien dir zwee. Gudde Moien. Diane, d'Preparatioun ass natierlech ëmmer ganz wichteg an der Kiche. Wéi bass de schonn zefridde mat der Mise en place bis elo? Jo, also tiptop. Ech mengen, déi zwee Kandidate si super gutt organiséiert. Mir hoffen natierlech, dass eise Kandidat dat haut rockt. Mir musse bëssi stëppele goen, mir nerven si e bëssi doiwwer, dann mir rocken dat. Also wat verbueden ass, ass d'Zopp ze versalzen, dat maacht der jo net, ne? Jo. Mir hunn de Leo och nach op zu eiser Säit stoen, deen eis gutt hëlleft. Voilà. Dat si Schüler vun der Troisième GGH. GGH, voilà. D'Emma gehéiert och dozou. Häerzlech wëllkomm iech zwee a merci, dass der do sidd. An d'Jennifer, So eis mol, firwat gewënnt däin Team an net déi aner? Jo, also éischtens emol si mir zwee e super Team, plus hu mer d'Ella nach dobäi, do kann am Fong näischt schif goen. Dat ass emol den éischte Punkt. Zweetens, wann ee kuckt, wivill Leit schonn do si fir dech ze ënnerstëtzen, also all Respekt. A mir wëllen och wierklech eppes vun iech héieren, dat heescht richteg Damp maachen, dass dat hei virugeet. An jo, haut Maacht Iech op eppes gefaasst. Ok, ech hat elo schonn aus dem Ella en Emma gemaach, sorry duerfir, et ass nach fréi am Dag. Ech komme just eng Kéier tëscht iech zwee hei. Jean, däi Fanclub steet, dat ass scho mol wichteg. Ziel all deenen, déi dech nach net kennen, wie bass de, wat méchs de? Ech sinn de Jean Klomp, ech sinn nach 52, muer 53. Muer Gebuertsdag! Dofir ass schonn e Grond, datt ech muer an d'Finall kommen. Du misst deen da jo bal an d'Finall loossen, ne? Ok. Jo, an schaffen an der Coque. An jo. A wéi bass du un d'Kache komm? Mä kachen, ech weess et emol net. Also zenter 6, 7, 8 Joer kachen ech doheem reegelméisseg. Vu Roserei an och anescht? Nee, jo, och anescht, dat vun béides e bëssen. Mee ech kache gären, dat ass eppes, dat ass eng Passioun, wou een huet. Well wann een, kachen ass einfach Fräiheet, soen ech. Do kann een sech e bëssen entfalen. Ok. A wann een an der Coque schafft, da mécht een elo hei Coquille Saint-Jacques, oder? Nee, nee, ech maachen haut Ravioli, Ricotta e Spinaci. An dann, also mat Zoosch drop. An dann herno maan ech Kallefsbäckecher op Püree mat enger schéiner reduzéierter Zooss. Ech hunn elo schonn Honger, ech mengen dir bestëmmt och. Mir zerwéieren och Amuse-Bouchen, net nëmme fir eis Jury, déi aus prominente Leit besteet, déi wäerte mir iech herno nach virstellen, mee och un d'Leit, déi hei um Stand passéieren. An der Regie, do ass elo een am Gaang mam Fanger ze zidderen, well dee weess, dee muss elo gläich drécken. En huet genee 3 Stonnen Zäit, fir dat ze kachen, also 4 Entréeë, 4 Haaptplaten an 't gëtt keng Sekonn méi. Sidd der prett fir matzezielen? Ok, mir zielen all zesummen, 5, 4, 3, 2, 1 a lass! Bonne Chance iech alleguer a mir maan eng kuerz Paus an da gi mer erëm eraus op den Terrain. Bis gläich.